Lot mie weeten, du best met mie. Komm, o komm un fell mie nu. Dit es een bät, fa mie, dit es een bät, waut see nanen utdreien. This is a bit of a stretch. Ekj sie een soon, ekj denkj en Enjelsch, ekj räd meistens Enjelsch. Un daut woat sea rutkomen vondoag. Oba ekj jleew, daut Gott kaun ons halpen vondoag zemorjes. Un ekj jleew, daut dit woat aula toopkomen. Ekj hab hia eene enjelsche Bibel, oba ekj hab hia de Plautdietsch opp mien Papia, soo dit saul schaufen. As a sign, I appreciate your patience. Aus ekj docht aun waut ekj saul brinjen no dise Kjoakj, ekj docht bloos een bät aun onse Kjoakj, mieeschte Kjoakjen. Un waut foaken woaren, waut woat foaken mank de Kjoakjen, waut Gott sea nofoljen wellen. Wan eene Kjoakj nie es, fresch es, daut es Moot. Menschen sent mootich. Daut es Energy. Un de Fient jlikjt daut nich. Hee jlikjt daut nich. Un soo dan haft hee een Well fa de Kjoakj. Wie räden foaken von Gottes Wellen. Oba de Fient haft uk een Well fa de Kjoakj. Om daut uteneen nämen. Om daut uteneen spreeden. Soo daut Menschen woaren sikj oneenich woaren. Un ekj docht aun, ekj weet nich aus jie met woaren komen, en Spricha Kapitel 6, Varsch 16 bat 19 sajcht dit: Doa sent sas Dinja, dee däm Herrn jäajenaun sent. Nä, doa sent säwen. Stolte Uagen, eene Tung, daut Läajes rät, Henj, dee onschulje Menschen doot moaken, een Hoat, daut beese Wäaj plaunt, Feet, dee schwind nom Beesen rannen, een Seel, waut de faulsche Zeichnis jeft, un een Maun, dee Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrecht. Un ekj docht aun dise Varsch, wan, daut es interessaunt, waut Gott haft toopjedonen. Wan wie wellen seenen, woo schlajcht daut es, wan doa Oneenichkjeit es en de Kjoakj, wie motten bloos denkjen aun, woo Gott haft dit toopjedonen. Woo wichtich dit es. En deselwje Varsch, wua Gott rät von dee, wäm onschulje Menschen doot moaken deit, haft hee dit latste Dinkj. Een Maun, dee Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrecht. Un ekj denkj, foaken näm wie daut nich soo wichtich aus waut daut es. Wan Kjoakjen, dee wellen uteneen gonen, wan Menschen wellen sikj strieden en de Kjoakj. Woo wichtich es dit en Gott siene Uagen? Een Maun, daut Oneenichkjeit tweschen Breeda aunrecht, es en deselwje Kapitel von dee, wäm onschulje Menschen doot moaken deit. Daut saul ons een bät waut sajen, waut Gott sien Hoat es fa dit. Gott well han, wie sellen toop schaufen. Gott well han, wie sellen eenich sennen. Oba doa sent een poa Dinja, waut soo bosich uteneen rieten doonen, aus eene junge Kjoakj. Wan du best een Christ jewast, wan du best enne Kjoakj jewast, daut diat nich lang, un du hast selfst probably Oneenichkjeit jeseenen. Ekj sie enne Bartole jewast fa jrod äwa 20 Joa. Actually, nich gaunz 20 Joa. Un en dee Joaren hab ekj sas Mol Oneenichkjeit jeseenen enne Kjoakj, wua de Kjoakj gaunz uteneen jinkj. Eene Sied jinkj dee Wajch, eene Sied jinkj dee Wajch. Sas mol en 20 Joa. Vea mol sent doa gaunz niee Kjoakjen oppjekomen. Wäajen dit Oneenichkjeit. Un jiedes Mol, doa wia un doa es noch emma Weedoag. Frind räden goanich om sikj met sikj, om sikj mea. Kjinja kjennen goanich toop spälen. Un daut oajchste Dinkj von aules, daut Evangelium jeit goanich mea rut. Wäajen daut Weedoag. Wäajen de Menschen sent jestat un aules waut see denkjen kjennen es waut de aundra haft mie jedonen. Un enne Städ toopkomen, daut Evangelium utdeelen, sitten see tus un denkjen aun waut see, woo oajch daut wia jäajen an. Un dise Kjoakjen, jeweenlich schaufen goanich mea toop. Dise Menschen, wäm wieren toop enne Kjoakj, dee säten toop, dee priesen Gott toop, dee bäden toop. Nu haben see nuscht to doonen met sikj om sikj. Ekj kaun noch denkjen, wie hauden en Slave Lake, hauden een church split, wie hauden een Oneenichkjeit en de Leidaschoft. Un eene Grupp von onse Frind, dee jinjen aula fuat von de Kjoakj. Näajen Famieljes opp eemol gone. Daut wieren aula onse Frind. Un onse Kjinja äare Frind. Un ekj kaun noch denkjen, mien elsta Mejal, ekj jinkj en äare Stow nenn un see wia em Bad un dee road. See road un see road. Un see kjikjt no mie un see säd: "Wuarom mott Kjoakj soo schwoa sennen? Dad, why is church so hard?" Un ekj säd no äa: "Daut saul nich sennen. Daut es nich soo aus et saul. Daut es nich soo aus Gott haft daut." Oba foaken, wie vejäten daut Soton haft uk een Wellen fa Kjoakj. Wan ekj wia, wie moveden no La Crete een poa Joa trigj, dis June, daut woat nu 2 Joa sennen. Un ekj kjeem hia toom Missions Director sennen fa de Conference. Un en daut Oabeit, ekj ha kunt met väle Missionoaren räden. Ekj sie tweemol no Bolivia jefloagen. Un ekj ha uk een poa Frind, daut sent Missionoaren. Un wan du froagst, what's the biggest challenge? Waut es de jratste Dinkj, waut die Trubbel jeft, wan du no de mission field foaren deist? Es daut de Sproak von de Menschen, dee räden aula een bät waut aundasch? Es de Kultua, waut gaunz aundasch es, aus waut du jewant best? Sea foaken de Auntwuat fa daut Froag es, daut es de aundre Missionoa. Es nich de Kultua, nich de Sproak. Daut es de aundre, waut sent doa toom daut Evangelium brinjen. Un dan denkjst du, woo jeft et soont? Woo jeft et soont? Wie denkjen aun, wan wie aun een Missionoa denkjen, wie denkjen aun dee, waut de hechste sent en de Kjoakj. Dit sent dee, waut han aules vekoft un dee gonen. Dit sent de huage Menschen. Un dee strieden sikj. See, daut es nich, daut de Missionoaren, aundre Missionoaren sent schlajchte Menschen. Wie wellen aula han, daut aundre Menschen sellen sikj bekjieren, daut dee, waut nich Jesus weeten, daut dee sellen am weeten. Oba foaken es een kjlien bät aundasch aus ekj daut well. Eena sajcht, ekj well en de Kolonie nenfoaren, dreemol de Wäakj. De näakjste sajcht, ekj well jieda Dach doa sennen. Oh nä, daut schauft nich. Soo saul jie goanich. Dee woaren uk nich jlikjen. Un dise sajcht, nä, oba wie wellen soo dit. Un dee, nä, wie wellen soo dit. Un ea wie weeten, waut aunjeit, go wie nenn. Dit woat enne Kjoakj, dit woat mank de Missionoa. Un ekj wudd sajen, sea foaken, dit Soton sien Wellen. Foaken ekj hab Menschen, dee komen no mie, jeweenlich jinjre Menschen, dee komen un dee froagen: "Von wua komen aule dise Kjoakjen?" Kjemst en La Crique nenn, wie han Kjoakjen. Daut es een Dinkj waut wie han, lots of Kjoakjen. Some Menschen sajen, well, daut es bloos de Fient, daut haft et jedonen. Un ekj well nich strieden, daut de Fient doa nich mank es, oba ekj weet, ekj jleew, wie motten weeten, woo de Fient well schaufen mank ons, soo daut wie weeten, woo wie kjennen doajäajen fajchten. See, de Fient, dee kjemt nich gaunz root aunjetrocken un sajcht: "Ekj sie de Fient, ekj well hia irjentwaut sajen." Nä, hee kjemt un waut wieet. Waut, daut sitt veleicht even goot. Hee nemt waut Goodet es un hee dreit daut bloos een kjlien bät. Dreit daut bloos een kjlien bät, soo daut et nich gaunz goot es, oba et haft waut doamank. See, sea foaken, ons Jestried enne Kjoakj, daut kjemt von eene goode Städ, wan ekj kaun jleewen. Wie han aule, wie wellen ernstlich Gott nofoljen. Un wie hoolen daut Wuat huach. Un wie wellen doonen, waut Gott well han. Un dan rannen wie aun aundre Menschen aun, waut doonen daut een kjlien bät aundasch aus waut ekj daut doo. Daut es een kjlien bät aundasch aus waut ekj daut doo. De Dinja, waut ekj jleew, sent sea wichtich. Dee jleewen nich, daut daut soo wichtich es. Un de Fient, hee nemt dit Ernst, waut wie han fa Gott sien Wuat. Un hee sajcht: "Nu drei jäajen dien Brooda. Nu drei jäajen dien Brooda. Hee es aundasch aus du. Ekj weet nich mea, aus hee een Brooda es." Un waut moakt dit schwanda? Es wie han von Gott, hee sajcht daut ons en sien Wuat, daut wie sellen dividen. Ekj weet nich, waut dividen es. Entodeelen. Separate. Daut es von Gott, daut wie sellen. Hee sajcht en Efeesa Kapitel 5, Varsch 11. Hee sajcht: "Un hab nuscht to doonen met de onfruchtboare Woakjen, dee von em Diestren komen. Stalt junt leewa ver dän Dach." Doa sent Woakjen, daut wie sellen ons jäajen stonen. See, wie sent niejebuaren en Christ. Wie sent nu Kjinja von daut Licht. Un wan daut diesta es, wie sellen doa jäajen stonen, wie sellen daut Licht doa nenn schienen. Du best een Kjint von daut Licht. Daut saul goot gonen to sennen. Jie gonen en daut Licht. Un soo, wan doa irjentwaut dunkel es, wie sellen doa jäajen stonen. Daut Wuat sajcht ons soo. En 2. Korinta 6, Kapitel 6, Varsch 15. De Apostel sajcht: "Waut kaun Jerajchtichkjeit met Onjerajchtichkjeit to doonen haben? Ooda woo kaun Licht met dän Diestren Jemeenschoft haben? Kaun Christus met Soton stemmen? Waut haben dee, waut jleewen, toop met dee, waut nich jleewen? Waut haft Gott sien Tempel met Jetta to doonen?" See, wie sent Kjinja von daut Licht. Wie sent Kjinja Gottes. Un wan daut dunkel es, wan daut diesta es, wie sellen doa jäajen stonen. Wie motten doa wieda gonen. Wie haben nich Jemeenschoft met daut Diestre. Wie kjennen nich Jemeenschoft haben met daut, waut jäajen Gott steit. Dee, waut em Diestren gonen. Un wellen daut soo. See, wie aus Christians, dee, waut Jesus nofoljen wellen, wie sellen en Reinheit gonen. Reinheit en onse Jedanken, soo aus wie räden doonen, waut wie met ons Fleesch doonen, daut es aula met Gott Daut es aules no waut daut Wuat Gott sajcht. Un wan wie seenen dee, waut jäajen Gott stonen, wie motten daut Licht doahan jäwen. Un wie motten dee wiesen, daut et diesta es. Un dit es wua ekj jleew, de Fient schauft aun de Kjoakj. Hee nemt daut Dinkj, waut goot es, Reinheit han enne Kjoakj, eene heilje Kjoakj han. Un hee dreit daut met Stolt. Un dee, waut bloos aun sikj selfst denkjen doonen. Enne Kjoakj komen wie toop un eena sajcht: "Well, ekj jleich nich, daut jie sinjen doonen. Jie sellen leewa soo stell. Ekj jleich nich, wan de Kjoakj soo stell haft, ekj well daut leewa soo stell." Un de groote Ekj steit opp un sajcht: "Dit es, wie daut sellen doonen." Un wan daut nich krakjt es, aus ekj daut well han, dan go wie wieda. Stal wie ons selfst eene Kjoakj opp. Dit woat foaken. Wiet to foaken. De Fient, dee nemt daut, waut soo es, un hee dreit daut. Wie sellen von de Diestanis fuatbliewen, oba wan wie een Brooda haben, waut en Sind es, wie sellen nich fuatdreien von am. Wie sellen am halpen doarut. Daut es aundasch. Un dan, aus dit wieda un wieda un wieda jeit, boolt es daut ons un dee. Wie sent hia un dee sent doa. Wie sent de Goode un dee sent de Schlajchte. Wie sent dee, waut Jesus nofoljen, un daut sent dee, waut schlajchte Menschen sent. Un dan komen wie en, wie woaren nich mea en onse Kjoakj, daut es daut Wuat bie ons. Boolt kjenn wie nich mea mol, kjenn nich mea räden met ons aum Zeich. Ekj well spazieren met die, weetst du, hast eene Froag fa die. Ekj well nich mea met die räden. Du best een von dee. Du best nu doa. Wie sent hia. Stolt, Angst nemt äwa. Un Breeda, waut ekj jleewen saul, gonen uteneen. Wie jleewen fuaz, daut wie weeten bäta, un wie stonen doa soo brow, wan dise sent aule oajch. Oba ekj sie rajcht. Ekj weet. Oba ekj sie angst, met irjentwäm räden, wan, waut wan ekj actually nich sie? Waut wan ekj sie de Trubbel? Un soo kjemt de Fient doamank, steit doa tweschen un sajcht: "Junges, bliew junt fuat. Leew junt nich. Fajcht junt om sikj." See, doa sent sea poa Dinja soo kloa en de Schreft von waut Gott well fa siene Kjoakj, es Eenichkjeit em Jeist. Dit es kloa jeschräwen. Menschen sajen foaken, doa steit kloa jeschräwen. Dit es kloa jeschräwen. Oba doa sent poa Dinja soo schwoa aus Eenichkjeit em Jeist haben en de Kjoakj. Un daut jeit goot to seenen, fa mie selfst. Un mank Barthola, wie haben, soo aus ekj säd, en 20 Joa hab wie sas Mol onse Kjoakjen uteneen jeräden. Vea Mol niee Kjoakjen oppjestalt. Daut es sea schwoa, Eenichkjeit to haben mank Breeda. Wuarom? Well wie nich aule dit Buak nofoljen? Wie wellen. Stolt. Un de Fient brukt daut Stolt sea. Paul säd en Efeesa Kapitel 4, Varsch 3: Siet emma doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren, wuaderch jie met eenaunda vebungen bliewen. Dit es wua ekj Plautdietsch jlikjen doo. Daut jeft een Bilt. Wie sent toop vebungen. Daut es een bätret Wuat aus united. Unity. Vebungen, daut jeft die een Bilt en dien Kopp. Du deist daut, wan du diene Schoo aundeist. Daut sent vebungen. Dit es wie motten sennen. Dit es de Kjoakj mott sennen. Jie sent toop vebungen. Oba hee sajcht, daut daut woat eene Oabeit sennen. Dit woat nich leicht. Daut es emma waut, daut sikj dit uteneen to rieten. Un du weetst daut uk, wan du hast du ever een Poa Schoo jehaut, waut bliewen never toop? Ekj hab een Poa Schoo tus, ekj bruck dee never mea. Wan ekj bruck nich wiet gonen un bie eemol hia steit, flap, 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 kjikjst rauf, Lace es wada opp. Emma. Saj ekj, bruck dee nich. Oba daut es daut es. Daut woat leichta uteneen komen, aus daut woat leichta toop bliewen. Du motst schaufen, dee toop to hoolen. Daut es eene Oabeit. Wua wie Stolt to Sied lajen, de groote Ekj to Sied lajen, un wie sajen, waut well Gott met ons? Waut well Gott met ons? Wie sent vebungen en dän Jeist. Un wie motten uk denkjen, von wäm Paulus schriewen deed. Hee schrift no dise Ephesians. De Jud, Gentile, waut sajcht eena Gentile? Heiden? Heiden? It's not heathen. Well, same idea. Soo, du hast de Juden un de Heiden. Dise twee Gruppen Menschen, dee sent soo aundasch, aus ekj kaun sajen, daut jeit nich mea to vestonen. Manche Juden, dee kunnen nich met dise Menschen äten. Dee kunnen nich met dise Menschen drinkjen. Dee wudden met dee schaufen, wan dee musten, oba äwent wudden see nich wellen, wan see nich musten. Petrus sajcht en Aposteljeschicht, hee jeit no dit eene Hus met en Cornelius. Un hee sajcht, wan hee doa nenn jeit, hee sajcht: "Dit es nich rajcht, daut ekj hia sie. Ekj sie een Jud, ekj saul hia nich sennen. Oba Gott haft dee doa jeschekjt." Dise twee Gruppen sent soo aundasch, aus ekj kaun sajen. No dise Menschen schrift Paulus un sajcht: "Jie sent toop vebungen. Jie sent een Fleesch. Nu blieft junt toop", sajcht hee. Dit woat nich leicht sennen fa dise Menschen. De Juden especially, dise, dee kjikjten no dise Heiden, dee wieren schwiensch. Dit wieren schwiensche Menschen, dit wieren Weltmenschen, dit wieren Menschen, daut hauden nuscht to doonen haben met Gott. Un nu bie eemol sell wie Jemeenschoft haben? Waut jeft daut soont? See, in Jesus, en Jesus, komen wie aula toop. Wie sent aula rein jewoschen. Wie sent aula nie jebuaren. Nie jebuaren. Un wie sent eene Famielje. Daut jeft nuscht aun von wua du kjemst. Wan du Mennonit best. Ekj denkj aun, waut wudd ons veleicht een bät halpen to denkjen, woo dit aules schaufen deed. Denkj aun de Mennoniten en Spanien, en Bolivia. Dee sent sea aundasch. Un Jesus sajcht, wan jie, if you are in Christ, wan jie en de Famielje von Gott sent, jie sent eent. Diene Kultua mattert nich. Daut es nuscht. Jesus binjt junt toop. Oba even hia, daut es, wan wie denkjen aun de Natives en de Reserves. Dee sent uk gaunz aundasch aus waut wie sent. Eena hieet foaken, daut es een aundret Bloot. Daut es nich. Wie sent aule von een Bloot jemoakt. Un wan dee Jesus haben, dan sent dee uk en ons Famielje. En Jesus sent wie vebungen. Wie sent toop vebungen. Lot daut nich uteneen komen. Paul sajcht en Filippa, Kapitel 1, Varsch 27. Hee sajcht: Auf ekj dan hankom ooda wajch bliew, ekj well von junt hieren, daut jie em Jeist jlikj jesonnen sent, un daut jie met ons toop fa dän Gloowen vom Evangelium kjamfen doonen. Soo, wie sellen toop bliewen. Wie sellen jlikj jesonnen sennen em Jeist. Dän Gloowen vom Evangelium kjamfen doonen. Dise Kjoakj well han, jie wellen han, daut Jeist well han, Menschen sellen sikj bekjieren un Jesus aunnämen. Daut es waut Gott well han von ons. Daut es daut latste Dinkj waut Jesus säd no ons, no siene Jinja, wan hee, ea hee veleet. Got en aule de Welt nenn un prädicht daut Evangelium. Oba dit es nich een leichtet Dinkj to doonen. Wie fajchten om dit to doonen. Jäajen dän Fient, waut hee dise Menschen well hoolen. Un du motst bloos denkjen fa die selfst, waut woat leichta sennen? Auleen fajchten ooda met miene Breeda toop fajchten? Wan wie jäajen dän Fient foaren, un daut es waut wie doonen, wan wie daut Evangelium prädjen doonen, wie gonen en dän Fient sien Launt nenn un wie sajen: Dee Menschen well wie hia rutnämen. Diene Menschen well wie hia fuatnämen. Wie wellen dee bie Jesus brinjen. Un hee lajcht uk nich. Un hee woat jäajen strieden. Un hee woat jäajen fajchten. Woascht du auleen fajchten? Ooda woascht du met diene Breeda un diene Sestren fajchten? Toop ha wie väl mea Krauft aus auleen. Toop sto wie stoakj, auleen sent wie nich. Dit es, Gott haft daut jemoakt. Dit es, Gott haft daut jebut. Eene Kjoakj, daut toop steit, daut eenich es. Paul sajcht, auf ekj doa han kom ooda wajch bliew, hee well dit hieren von die. Daut jie em Jeist jlikj jesonnen sent. One spirit. Een vision. Gott nofoljen, daut Evangelium prädjen. Fajchten doafäa. Paulus sajcht en 1. Korinta, Kapitel 1, Varsch 10. Hee sajcht: Breeda, ekj roop junt opp, em Nomen ons Herrn Jesus Christus. Siet junt unjarenaunda eenich. Un lot daut nich to Spolunk mank junt komen. Hoolt toop, daut jie eenen sent un eene Meenunk haben. Äwa un äwa un äwa sajcht daut Wuat Gottes: Blieft toop. Binjt junt faust. Lot Soton junt nich uteneen rieten, wan hee well. Äwa un äwa. Wie sent een. Wie sent eene Famielje. Hee sajcht: Siet emma doano ut, en Eenichkjeit em Jeist to bewoaren, daut jie em Jeist jlikj jesonnen sent. Siet junt unjarenaunda eenich. Ekj jleew, Gott es doa noch kloa. Wie weeten krakjt, waut hee sajen deit. Un daut licht nu opp ons, daut wie daut Jeist aunnämen, daut wie en dän Jeist stonen, toop met onse Breeda un Sestren. Ekj well junt loten met dit. Jesus säd to siene Jinja, hee säd: Wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Dit es, woo wie wiesen, Dise Welt. Dise Welt wundat. Woo jeft et soont, daut dise Menschen aula toop sent? Daut dise Menschen soo väl Leew haben fa sikj selfst? Daut dise Menschen denkjen emma aun dän Näakjsten, never aun sikj selfst? Woo jeft et soont? Oba wie sent Jinja Jesus. Wie sent Kjinja Gottes. Wie sent aula eene Famielje. Wie sent toop. Un well wie daut Welt wiesen, woo wie sellen gonen. Leew wiesen. Un toop bliewen. Un daut es aules waut ekj haud fa junt fa disen Morjen. Lot ons bäden. Himmelscha Voda, wie haben jeseenen, waut de Fient haft jedonen en diene Kjoakj. Uteneenjeräten, Oneenichkjeit. Un wie weeten, daut dit es nich soo aus jie daut wellen. Un Gott, ekj bäd fa dise Kjoakj hia, fa onse Kjoakj, daut wie wudden toopjebungen bliewen. Gott, daut wie wudden ons nich stolt oppstalen, oba wie wudden ons biejäwen no waut du west fa onse Kjoakj, fa dise Kjoakj, daut wie wudden toop schaufen, daut wie wudden Leew wiesen. Un Gott, daut mea Menschen wudden en diene Kjoakj nenkomen. Daut daut Evangelium wudd rutgonen von dise Menschen. Un daut niee Läwen en Jesus wudd kloa gonen to sennen. Gott, wie priesen die en Jesus sienen Nomen. Amen.